Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн кӑҫал юбилейлӑ сезон. 95 ҫул каялла чӑваш труппине Хусанта Иоаким Максимов-Кошкинский йӗркеленӗ. Сумлӑ юбилее халалласа мероприятисем маларах та иртнӗччӗ ӗнтӗ. Халӗ акӑ уява театрӑн сцени ҫинче паллӑ турӗҫ. Артистсемпе режиссерсене, декораторсемпе костюмерсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, тӗрлӗ регионти ӗҫтешӗсем тата куракансем саламларӗҫ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем каллех сцена ҫинче. Анчах спектакль лартма пуҫтарӑнман труппа. Хальхинче саламсем йышӑнчӗҫ вӗсем. Сцена ӑстисене куракансем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтрӗҫ. Ветерансене вара ура ҫине тӑрса кӗтсе илчӗҫ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артистки Любовь Федорова. Раҫҫей тата чӑваш халӑх артистки Нина Григорьева. Раҫҫей тата чӑваш халӑх артистки Нина Яковлева. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина. Театр илемлӗх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Сӑмах республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева. Театр пирӗн вӑл сӳнмест. Ытти регионсене кайса кӑтартнӑ хыҫҫӑн эпир халь хамӑр регионсемпе, юнашар пулнӑ регионсемпе килӗшӳсем турӑмӑр. Вӗсем каланӑ тӑрӑхӑн пирӗн чӑваш артистсем хӑйсем гастрольсемпе тухсассӑн чӑваш халӑхне те, унта пурӑнакан ҫынсене те яланах кӑмӑлсене ҫӳлелле ҫӗклесе, савӑнтарса хӑварнӑ хыҫҫӑн ырӑ сӑмахсем илтме питӗ лайӑх. Шанса тӑратӑп, ҫак ырӑ сӑмахсем чӑваш халӑх ҫинчен каланӑ сӑмахсем, лайӑх енчен каланӑ сӑмахсем малалла та анланса, пуянланса пырасса шанса тӑратӑп. Тавтапуҫ, уяв ячӗпе сире пурне те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе куракансем пурте килӗшрӗҫ. 95 ҫул хушшинче тӗрлӗ спектакль лартнӑ театр. Ҫулран-ҫул пултаруллӑ ӗҫченсемпе пуянланса пынӑ. Кашни артист хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтерет. Чӑваш драма театрӗ тава тивӗҫлӗ тата халӑх артисчӗсемпе пуян. Ҫак савӑнӑҫлӑ каҫра вӗсен йышӗ тата хушӑнчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята Валерий Карповпа Елизавета Хрисанова тивӗҫрӗҫ. Труппӑра тӑрӑшакансенчен нумайӑшӗ культура министерствин, Патшалӑх Канашӗн, Шупашкар хулин Тав хучӗсене илчӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра театр аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне тата республикӑри районсене гастрольсемпе тухса ҫӳрет. Кӑҫал ҫакна валли 500 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Тавах сире пысӑк чысшӑн. Ҫакӑнта халь пирӗн юлташсене ҫакӑн пек хисеплӗ атьсем парса, хисеплӗ грамотӑсем парса хавхалантарнӑшӑн тавах. Театр ӗҫченӗсене саламлама ытти культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем те килнӗ. Кун пек чухне шӳтлесе илни те вырӑнлӑ. Эс мӗн тӑван? Мӗн тӑван тетӗп? Ҫак асамлӑ сцена ҫинче тава тивӗҫлӗ тата халӑх артисчӗсем шӑтса та ӳссе пыччӑр. Эс вара, эс вара мӗн тӑван? Эп вӑрлӑх пуҫтарап. Пирӗн театрӑнта 80 ҫул юбилей. Пире халӑх артистсем те кирлӗрех. Хамӑр тӑрӑхри театрсемсӗр пуҫне уява урӑх республикӑри театр ӗҫченӗсем те саламлама килнӗ. Тутар кӗвви, мари сӑмахӗ пурте вӗсем чунтан тухрӗҫ. Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр дечӹн тыланда шӱм гӹц лекшӹ шокшы салам! Сцена ҫинчи пукансене куллен театрта тӑрӑшакан, анчах сцена ҫине тухман ӗҫченсем йышӑнсан Артистсем чи паллӑ спектакльсенчи самантсене аса илтерчӗҫ. Алло! Алло! Хурамаев Аславик килнӗччӗ мана. Ага. Не то. Не будет. А где? Караганде? Драма. Драма театрӗнче пӗр харӑс темиҫе ӑру ӗҫлет. Аслисем хӑйсен ӑсталӑхне ҫамрӑксене парса пыраҫҫӗ. Ҫавна май театр ҫултан-ҫул сцена асамне, культура пуянлӑхне тӑван халӑхне парнелет. Республика кӑларӑм валли Светлана Алексимова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Николай Яковлев, Александр Петров.